Thank you. eisini. Tað behersker min medicin. For livet er blandt andet valget mellem pest og kolera. Men i mit hoved ligger jeg på Lanzarote og soler